Second day, second round chu kipan kit tan ahi. Imu soh kei, imu soh kei uvin. Tuni lha a kithem hi mi 65 alhingin. Tuni lha a kithem jat hi mi hijat hi ahi. Kipan tai, kipan tai. Mi 65 chu vanleng in ahung touvin. Tuni lha a RP sangpen pa hi ivet diu ahi. Tuni lha RP sangpen pa ahile, Afingba Nuba kiti pa ahin. Ahivangin ama hi ivet na ahile, register record chu iphoh a ivet na ahile, register record na chu aumpon ahi ama min hi. Hiti jeh a hi ama min hi kila lou ding ahi. Tournament a hilai mun a hin jao jongle register a umlou ho chu points kisimpeh lou ding a hetsahna ahi. Hung leng, koimacha hung leng lha pan hih lan, mi tamtah hung leng lha pan tan. 14 ho hung leng lha uvin, ex member ho hung leng lha uvin, 22 ho sa hung leng lha uvin. Tuin Kamgin 9 kit ho jong atouna lai uvin, vanleng sungin. Muntin gamtin in achehlah, chehlah jing uvin. Alenglah, alenglah jing uvin. Ex member ho, Humor kiti ho hi military base sang ale adel uvin. Aleng lha uvin, aleng lha uvin. Vanleng a jouse, mi jouse hung kum lha in, koimacha vanleng sunga tou um tapon ahi. Hung leng lha lah, hung leng lha lah jing uvin. Team number 9 ho toh, team number 4 ho toh, team number 13 ho kisuto teitei diuvin um in ahi. Team number 9 langa Kimdi kiti pa hin tutah tah in spectator aga kibol in. Ama hi alhai le, lhai le jing in. Aga langa khu vet na le Jack Gibbs, HMT kiti ho toh hung kikhen to teitei diuvin. Team number 13 ho tutah tah chun meithal ahin lha uvin. Lhai mei mut, lhai mei mut jing uvin, team number 13 pan jong loot kibol in. Team number 9 ho toh, team number 13 ho toh, team number 4 ho jong kisuto teitei diuvin um in ahi tutah, tu pet tah hin. Jacob Kipgen, Jacob Kipgen kiti pa hi aloi ho adalhan mun chom pen a ama aga um in, amaho, ama umna kom a hin team number 13 ho chu aum uvin ahi. In khat in akhen u ahi, Jacob Kipgen kiti pa team number 9 lang pa hi. Kikap to. Koimacha um hih lai uvin, team number 65 ho, 65 kitoh chet ahing nalai uvin. Team number 3 kipa chu meichang ahin lha in akivet in ahile, meichang chu akilha khel hile akilom in ahi. Team number 4 in ho jong achang seh uvin lang ahin, mun khat in aga um uvin. Koimacha umlou na, amahon tutah tah chun flare gun khat ahin kap uvin. Tutah tah chun Catherine kiti pa chu anok a uvin. Catherine kiti pa chu anok a uvin. Anok a uvin, aloi ho umlou, tutah tah chun Catherine kiti pa chu, tutah tah chun Catherine kiti pa that pa chun number 9 langa pan, number 13 langa pa chu ahin kap lih chet in ahi. Kap to kikap to jeng in tu tah tah chun Jacob kiti pa chun team number 13 a nga mi khat pa chu athat tan ahi. Team number 13 a nga pa in number 9 pa Kamgin kiti pa ana kap in, ana kap in, ana kap in. Tu tah tah chun Kamgin kiti pa jong akinoh out chet in team Jacob Kipgen kiti pa in mi khat akap in. Bomb, gas smoke ana sep uvin, Kamgin kiti pa tu tah tah chun revive aga bol uvin. Team number 13 a nga langa mi khat jong akisukha in. Kamgin kiti pa hung khel sao sao, hung khel sao sao jeng uvin. Kamgin kiti pa tu tah chun revive ahung kibol chai in ahung lhai lele jeng tauvin. Ako aning langa jet lang dinga ivet na hile team number 13 ho um uvin. Abei lama ivet na hile team number 9 ho um in ahi. Jacob Kipgen kiti pa, Jacob Kipgen kiti pa hi back ache in. Anung chon, anung chon in. Team number 4 langa mi khat in Jacob Kipgen kiti pa chu ana knock out chet in. Jacob Kipgen kiti pa chu tah chun knock out chet in. Tu tah chun airdrop khat ahung lhung tan. Amaho hin akilah uvin. Team number koi koi ma ham, team number 22 ho lai mi khat min Kukuis khat kiti khat min langa Thangbai kiti ho khun um uvin. Thangbai kiti pa tu tah tah chun knock out ana che in. Aloi hon aga heal pet tau ahi in. Ahon Kukuis khat kiti pa chu achangset in aum in, aloi ho hoilam ham tia ivet na hile. Achangset a um ahi tale kilom e, Kukuis khat kiti pa hi umdan hi. Kuki SK kiti pa jong tu chun ahung lhai lele jeng in. Oh, tu tah tah chun team number 23, team number 2 hon team number 23 ho khat akap lih chet in ahi. Team number 4 hon team number 9 pa ana kap uvin, team number 9 pa ana kap uvin, number 9 pa ana kap uvin, 9 pa ana kap uvin hile. Ana ana in asoh chai in, ana ana asoh chai in, aga lhailut tan ahi. Team number 9 pa tu tah tah kisukha kit in. Team number 4 hon ana kap uvin le Kamgin kiti pa chu akap pha dih chet in ahi vang a. Ahinla, team number 9 pa Jacob in ahil gu in. Alai insunga hin akiboi le, akiboi le jeng uvin. Team number ho, team number 13 pa chunga min hung kal touvin, hung kal touvin. Hung kal touvin, tilai chu kisuan touvin, kisuan touvin, kisuan touvin, kikap touvin, kikap touvin, kikap touvin. Kikap Jacob Kipgen kiti pa chu knock out ache in. Jacob Kipgen kiti pa chu knock out ache in. Team number 13 pa tu tah tah chun aga that in. Aloi pa, team number 13 hon, team number 13 ho mama khat aga ki revive aga ki revive. Kikap to, kikap to jing uvin. Amaho team number 17 ho tu tah tah chun knock out ana che uvin. Amaho ana chai gam dih chet uvin ahi. Team number 13 ho, team number ho, a teammate tua kikap to pi ho chu tu tah tah chun team number 13 ho ana chai soh kei tauvin ahi. Team number 13 ho hi ven ahile cholo hi, ahi uvin ahi. Tua hi team number 13 ho toh hin team number 4 ho hung kisuto kit teitei diu ahin hi. Team number 4 pa khun ipi bol ham i vet tia i ga vet na le, team number 13 langa mi ho hi guhthim chan nal tah in ana ve in, a scope in aga pick ji in. Ana pick ji in ahi. Team number 4 ho, team number 4 langa HMD kiti pa hi ahung lhai lele, ahung lhai lele jing in. Tu thah thah chun team number 4 ho chu mi khat atheng boi kiti pa chu athi chet in knock out chi chet in athi tai chet uvin ahi. Short Kipgen kiti pa chun ahin kap lih chet in ahi. Hydra kiti pa hi ahile Pochinki langa hin aum in ama hi. A teammate ho toh um u ahi in. Lulun kiti ho loi jong, team number 8 ho jong ahung kipo lele, ahung kipo lele jing uvin. Gari ahung tou uvin, aga kihil uvin. Aga hung kihil uvin. John in aphah tah jeh uvin, John lang del ding ding ngaito nai tauvin ahi. Ahung jam un, ahung jam un. John lang ahin del uvin, John lang ahin del uvin. John lang ahin del uvin. Ahi, kichim na tau te. Ahi, kichim na tau te. Hilang pehpeh a um team number Kuki kiti pa hi le John sung lang pehpeh a um ahi tan, hivang hin. Ol mo lou tah in ahung lhai, ahung lhai jing in, ahung lhai, ahung lhai jing in, ama hi John lang, John khel lang pehpeh a um ahi tan hi. Tu tah tah team number 20 ho toh hin mi jam khat ahung kisuto teitei diuvin aum in ahi. Team number 20 ho lai hin um uvin. Team number 20 a langa PC a kichem pa hi. Ama hi ahi, PC a kichem chu, ama hi ahi, PC a kichem chu. Ama hi ahi, PC a kichem chu. Akichep dan ga ve u te. Ama hi ahi, PC a kichem chu, akichep dan hi ga ve u te. Tuta chu team number 4 khat akisukha in. Akoma team number 13 ho aum uvin. Zone sunga hung lut lou lai jong mi adimset lai uvin ahi. Team number 4 pa jong tuta chun aga kihil uvin. Team number 4 pa hi aloi te ho hoilang a um ahi ta. Team number 4 teni jong athi deh deh, athi deh deh, ahin hon bei deh deh, ahung jam in, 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 ahung jam in. Aloipa Maximum kiti pa jong chu ahung thi chet in. Ai, team number 4 pa hung knock out achi chet in, zone sunga kon ajam doh jou tapon. sunga jon doh jou pon Jack Kipgen kiti pa hi jam doh ham jam doh lou ham tia lunggel nei lai tah hin. Tutah tah chun Team Number Dalam khat ho chu HMT Jack kiti ho chu athi tauvin ahi. Hauza kiti pa jong hung lhai jengin. John lang, ama hi John lang in themkhat ahop jeh in avangpha jep in. Tuta mi hing ahile team mi 36 ahinin team 13 bou hing tai. Kukui Squad kiti pa jong langa lhon ana kisukha tan. Tuta jong hung kihil chai kit in ahi. Ama hin camping nasatah abol in. Drop vang khu adel thim thim, adel thim thim jengin. Team number 4, team number 11 ho Kuki kiti ho sese hilai hi mun khat in aum khom uvin. Camping abol uvin. Full scope, Kuki full scope. Ahi, ka pi che. Tun sa jong Satan kiti pa jong ana jao kit thou in ahi. XXX member ho jong hung lhai lhai jing uvin. Tuni lha RP sangpen pa chu ama hi ahin ahi. RP asangpen pa chu hichepa hi ahin ahi. John hung neo ta dungjuiyin, John lang an del cheh cheh, John lang an del cheh cheh jing uvin. Team number 13 langa Jimmy kiti pa jong hin John a hung thi den ding ahitan, hung lhai, hung jam, hung jam, hung jam jingin. Ama vang hin hung sohcha ding hi tahsan um behseh tapon, hinlah hung lhai, hung lhai, hung jam, hung jam jingin ahi. Hung jam, hung jam jingin. Oh, John aphah man tapon, ama hi athi den tan ahi. Aloipa amasa a Andy Khongsai kiti pa vang hi John apha dih din, John sunga lhailut dih chan, John sunga lhailut dih chan, John sunga na na lhailut tan ahi. Team number 3 pa chu, tuta chun John sunga nana hung lhailut. Loipan, pupa ding an ngaitun. Loipan angai in Horror Man. An kipouvin, John lang chu an del ta ahi. Mo jong a op uvin, a op uvin, a op uvin. Scheme number 11 ho, 20 number 20 ho hung kiseto teitei diu dan ahi. Scheme number 11 ho, scheme number 20 ho hung kiseto diuvin aumin. Scheme number 20 pa in scheme number 11 pan kap le akap kha ding chu a knock out ding ten themkhat bou avat in ahin ahi. Hung dah doh le, hung dah doh le, jeng uvin. Bomb khat ana chep uvin tu tah tah chun. Smoke lo dan. Number 20 hon 11 pa a knock out ding chet kit uvin. Insunga lhai lut in ajam lut in. Team number 20 pan mi khat ana kap in. Team number 11 hon mi khat akap in, team number 11 hon mi khat akap in, akap khel in. Kap to, kikap to, pah lah lah jing in, team number 17 ho toh hung lhai lut kit gu in. Team number 20 pan team number 11 langa mi khat ana kap chet in. Tu tah tah chun team number 20 ho kha kit in. Team number 11 ho mi ni kisukha tan ahi. Team number 20 hon team number 17 ho mi khat ana knock out chet uvin. 20 hon 17 ho khat knock out uvin. Team number 20 pa 17 pa kikap to ahile 17 pan, team number 20 pan 17 pa kap lih in. Team number 20 pa 17 pa kikap to, 17 pa 17 pa, 17 pa aki knock out in, team number 20 pa 17 pa knock out in, bomb ana se le, team number 20 pa knock out che tan ahi. Vaipa ga khel le kilom in. Team number 11 hon team number 12 pa ana knock out chet uvin. Ahil kihil sah ding ahung lhai kon in, akihil sah ding tah ahi, athi man ding chan in, ana anin akihil sah man in ahi. Soh nei tah, lungthim nei tah a kichem uvin, smoke asep in adalha tauvin ahi. Team number 3 ho jong camping abol uvin. Team number 3 hi mi ni bou pang ahin. Aloipa toh amani lampi lai ahin camping abol uvin. Tutah tah chun airdrop ahung leng tan. Abon chengei uvin airdrop lang mun hi ahin del soh kei jeng uvin. Groza ho 8X scope min backpack max aumin. Lam dot dot. Airdrop lang ahin del soh kei jeng uvin mi jouse. Someone drop soh la. Vadung, vadung sunga, nung nung vadung a drop soh khu le le ta. Team number 22 L4. Ahi, hung kijot, hung kijot jeng uvin. Hung kijot, hung kijot jeng uvin. Anoi langa team number 11 pa khu ahin kap kit le, hung knock out chet uvin. Chuti chun mi khat aki knock out chet kit in. Team number 8 hon, team number 8 hon, team number 8 hon, team number 11 ho khat ahin kap uvin, hinla kap dih chet uvin. Team number 12 pan, team number 12 pan 11 ho kap uvin, 11 pan tu kap tah chun 12 ho khat knock out chet uvin ahi. Chuti tah chun team number 12 ho mi ni kisukha tan. Ahin kap lih, ahin kap lih jengin team number 11 pan. Team number 8 ho abon uvin ahing nalai uvin, abon cheh uvin, full squad ahing nalai uvin. Ahin gem nai jep, ahin gem nai jep uvin. Gari ahung kipu uvin. Gari akipu uvin. Chuti tah chun Hausa kiti pa jong knock out ahin che in. Zone hung tong lhon in team number 14 pa dinga vang chance um behseh lou tai. Zone ahat vangin ama loipa heal te, heal te jengin. Loipa heal te, heal te jengin. Loipa heal te, heal te jengin, aloipa athi kit tan hinla. Ami kap jou lou ding phat in ama hi ana lhai gu tan ahi. Agal lang, agal lang a kona kikap to uvin. Agal lang, agal lang a kona kikap to jeng uvin. Thingphung a kisel thei lou, kisel uvin, hamphu a kisel thei lou, kisel uvin. Tutu a vang hi mi 13 ahingin, team gup bou ahing tai. 11 pan. Team 11 ho firing an bol. Team number 8 pa jong akitho lele in, team number 8. Team number 8 ho le 9 ho akisatu in, team number 8 ho le 9 ho akisatu in, team number 8 ho le 9 ho akisatu in. Akikap to lhonin. Akikap to lhonin, tuta chun team number 8 hon team number 7 ho chu akap diu tauvin ahi. Tua tu team ahing jat hi, team li bou ahing tan ahi. Ajon jong hung neo jep, ajon jong hung neo jep, hung neo jep jingin. Team number 14 pa hi ahung lhaisuh in, ahung lhaisuh in. Team number 14 pan tu tah chu team number 8 ho khat akap lih chet in. Team number 14 pa a-om in, a-om in. Hinga team number 3 teni kisukha hon in. Akichang to, kichang to jeng uvin. Bomb khat ahin sep kit uvin. Team number 3 teni toh hin team number 10 pa hung kisuto teitei ding a um in hi tu pet tah hin. Team number 8 hon team number 3 ho, 3 pa chu anong out dih chet uvin. Tua hi ho le team number 8 ho toh, team number 3 ho toh. 8, 3, 10 abou hin tauvin ahi. Team number 8 pa hung lhaidoh jou tale kilom pon, team number 8 pa ni khat hung thi den kit tan ahi. Tua team number 10 ho le 3 ho le 8 ho ma um tauvin ahi. Team thum bou kivat tan, mi fully bou hing tauvin ahi. Akigem to, akigem to jing uvin. Akichai ding kon mong mong hitai. Tua mi hing jat hile mi li bou hingin team thum hing uvin ahi. Bomb in kisep to uvin. Team 3 teni mi ni hin team 10 le 8 pa vang mi khat khat bou hi honin. Akigem to, akigem to jing uvin. Akigem sot lheh jing uvin. Smoke min akidai to le le uvin. Koi tricks hat pen em kive uvin. Team thum bou tua hing u ahin. Akikap to uvin, kikap to uvin. Team number 3 pan, team number 10 pan kap in, team number 3 pan 10 pan kap in. Akisel doh man in. Smoke jong khu lah lah, khu lah lah jing in. Team number 10 pa hung khel full kit in. Team number 3 pa hung lhai ve, team number 3 pa hung lhai ve, team number 3 pa hung lhai ve, team number 3 pan. Team number 1 pa chu, team number 10 pa an kap lih in. Tua hi hile, team number 3 le 8 bou hing tan ahi. Nai che khe khe to, nai che khe mo mo um hon tan ahi. Kimuto hon lou lai ham lang khe pon. Team number 8 pan, team number 3 pa an kap in, team number 3 pan, team number 8 pa kap lai. Team number 8 athi tan. Match tu tah tah chang kichai in, tun sa hi. First la ho chu le hiche ho hi tauvin. RP Sangphin pa chu ahi. Imu soh kei diu tahsan uvin, na rank ho kivet soh kei uvin lang, na lunglhaina u, na kills ho kivet uvin lang. Tun lha adang a second day, second round chu akichai tan ahi.